Seule la peau sépare l'amour de l'amitié. C'est mince. Si tu m'écoutes, bonjour. Si tu ne m'entends pas, adieu. Selon ta réaction, cette lettre constituera le début ou la fin de notre correspondance. Transformons notre passion blessée en affection sereine. Crois-moi, durant ces dernières années, j'ai apprécié davantage en toi que ta peau, tes cuisses ou nos étreintes. J'ai aussi adoré la femme que tu es, ton intelligence piquante, ta répartie, tes moqueries, tes enthousiasmes. Pourquoi l'éloignement me priverait-il de cette merveille? Suis-je condamné à te perdre? Adieu. Le sexe demeurait-il l'unique ticket d'accès? Notre liaison s'achève. Rends-t'en bien compte. Évite le déni. Nous ne dormirons plus ensemble et nous habiterons désormais à des milliers de kilomètres. Quand un sentier se termine, un autre se profile. D'amant, devenons amis. Pourquoi pas? Entre nous, l'amitié n'a encore jamais existé. S'il te plaît, ne gâche pas nos bons souvenirs par ton désir qu'il n'en soit pas. Si l'amitié est le mouroir de l'amour, je hais l'amitié. Seule la peau sépare l'amour de l'amitié. C'est mince. Cela te semble mince. Cela me paraît une muraille.